Syalom ras mejuah-juah man Mamre GBKP. I bas kita ibereken Tuhan gegeh kengasupen. Lako si pakeken si mehuli, si terulin tetap enda jadi sada, perayaken dingen persembahen si nggeluh si ibereken kita man Tuhan. Salah sadana kita ipersingeti e me kap arah kebenaren Kata Tuhan, terlebih-lebih ibereken Tuhan kesempaten man banta i bas kita ersikap menyongsong PA Mamre i bas minggu enda. Jadi Mamre kerina i bas keleng ate Tuhan, kuasa Tuhan menopang kita. E maka sipindo tole gegeh ersada kita i bas pertotonta. Bapa kami si mada kegeluhen kami, melala bujur Tuhan kai si enggo iberekenNdu man kami. Aloken kami alu dem pengataken bujur, ras pakeken kerina kegeluhen kami seh ku pusuh kami ras kengasupen kami, gelah i bas kami ngaloken ras ngangkai kataNdu. IberekenNdu gegeh man kami erpalasken penampat Kesah Si Badia si njamin kerina kegeluhen kami, dingen kami tetap erpengarapen gelah kata enda nerangi kegeluhen kami. I bas Kristus kami erpengarapen. Amin. Mamre kerina, Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas menyongsong PA Mamreta minggu enda. Mari sibuka erpalasken 1 Korinti pasal 16 ayat 10 seh ku bas ayat 14. Kata enda ogeken kami man banta kerina. Adi reh Timotius, alo-alolah ia gelah ola metumbur iakapna, sebab ia pe erdahin guna Tuhan bali ras aku. Ola ise pe mekarus nandangi ia, tapi peberkatlah ia gelah mejuah-juah ia i bas nerusken perdalanenna, maka banci ia mulihken dahi aku, sebab aku ngarapken kerehenna ras senina-senina si deban. Kerna seninanta Apolos enggo piga-piga kali kupindoken gelah reh ia ndahi kam ras senina-senina si deban, tapi seh asa genduari la ia nggit. Tapi adi lit pagi kesempaten si mehuli tentu reh nge ia ndahi kam. Erjaga-jagalah, tetaplah erkiniteken, bagi dilakilah kam, dingen megenggenglah. Kasa kai si ilakokenndu bahanlah e alu ate keleng. Enda me palas perenungen Mamre i bas ngikuti PA i bas minggu enda, erpalasken 1 Korinti pasal 16 ayat 10 seh ku bas ayat 14. Janah i bas ngikuti PA Mamre minggu enda, tema si enggo itetapken e me kap radu nampati i bas nehken keleng ate. Mejuah-juah ras syalom man kerina Mamre. I bas kita memasuki PA Mamre minggu enda, adi ngerana kita kerna nampati, ini sudah menjadi tanggung jawab ras role model si harusna enggo lit bas kerina kegeluhenta. Sebab ku ja pe kita lawes Mamre, lit nge lalap jelma si man sampaten. I bas keluarga e pe, uga berhasilna pe kita, lit kang keluargata si perlu sisampati. I bas perpulungen e pe, lit kang lalap jelma si man sampaten. I bas lingkungan pekerjaan, i bas masyarakat, kita dituntut untuk mendengar dan melakukan dengan hati guna nggeluh sisampat-sampaten. Kerina enda ibereken Dibata sada kesempaten e, gelah kita selaku manusia, la kita meganjang rukur, tapi endam identitasta selaku makhluk sosial, nggeluh berdampingan dan ada dan orang lain berguna untuk kita. Jadi Mamre kerina, nampati enda melala kal erbage-bage bentuk kita boleh membantu orang lain. Selain secara materi, waktu kita, pikiran kita, dan kehidupan kita, dan lain sebagainya. Kerina modalta nampati enggo leben bereken Tuhan. Asamta nampati e, Dibata si berekensa. E maka la lit alasen i bas kita, adi ngasup kita ula kataken la ngasup. Adi lit kemampunta untuk meringankan beban orang lain, jangan pernah sia-siaken waktu e, amin pe enggo rusur ilakokenndu. Sebab rusur kam ngelakoken penampat alu dem keriahen ukur. Reh rusurna kang kam ngaloken pergegeh, ras modal nampati e Tuhan akan sediaken. Bage me sebagai pengantar man banta, gelah i bas nampati enda, ula kita erleja-leja, ula kita menghindar, ula kita tidak mau tahu. Tapi i bas nampati e lebih-lebih ka enda perlu kita tetap menopang dan saling mendukung i bas erberita si meriah. Enda me si ibabai kita, erpalasken kitab 1 Korinti pasal 16 enda. Kekelengen kami kam kerina Mamre. Adi sipepayo erpalasken Kata Dibata khususna pasal 16 enda, adi sinen i bas 1 Korinti enda me pasal penutup, i bas Paulus nutup suratna alu sada persinget kerna komitmen perpulungen Korintus si pernah enda ibelaskenna i bas kegeluhenna, e me kap nampati perpulungen si lit i Jerusalem. Komitmen enda tentu perlu tetap idorong, perlu tetap ipersingeti. Engkai? Erkite-kiteken pada umumnya, sendah kita megegeh dalam kondisi nyaman dan aman, kita gampang mengeluarkan satu statement ntah pe komitmen. Tapi la tentu piga-piga waktu ke depan lit erbanca komitmen e la terdalinken. Enda me si inanami perpulungen Korintus. I bas perpulungen e enggo memiliki komitmen untuk membereken penampat man perpulungen Jerusalem. Tapi kai si terjadi i bas Korintus i bas paksa enda? Lit masalah si erbahanca kegeluhen perpulungen e la siangkan. Gelarna pe i Korintus enda kota si meriah, gampang sekali pengaruh budaya-budaya luar ras pengaruh pengajaren-pengajaren si deban bengket ku bas kegeluhen perpulungen. Jadi banci saja hal-hal si erbahanca terjadi gesekan i bas perpulungen e, seh maka perpulungen lanai siangkan. I bas lanai siangkan perpulungen e, enggo nggeluh erbana-bana. Adi enggo bage kecibal perpulungen, apa yang akan terjadi? Apakah jemaat Korintus masih memiliki kerinduan untuk nampati kalak si lit i Jerusalem? Tentu erkiteken situasi dan kondisi, mungkin komitmen mereka tinggal janji, tidak bisa mereka lakukan. E maka i bas suratna enda, Paulus mengingatkan kembali kepada jemaat Korintus, mendorong mereka, salah satunya sebagai penguat bagi mereka adalah aloken Timotius. Artina i bas ngaloken Timotius reh ku tengah-tengah perpulungen e, alo-alo ia alu mehuli, gelah ula akapna metumbur nggeluh ras kam. Sebab dahin Timotius reh ku tengah-tengahndu, mbereken pengajaren kerna Berita Si Meriah. Sebab kai si ilakokenna seri kang bagi dahin si kulakoken. Si pertama si ipindoken Paulus i jenda man kalak Korintus e me kap, guna banci mpetetap ukur, memediasi segala masalah dan situasi si lit i bas perpulungen e. Kita butuh seorang yang bisa menjadi pembimbing. Timotius si enggo iutus lako banci nampati perpulungen e, gelah perpulungen e welcome, menerima keberadaan Timotius ku tengah-tengahna. Bage ka pe rencana selanjutna lit Apolos, si kin enda memiliki keahlian dalam kitab-kitab ntah pe isi Alkitab. Reh ku tengah-tengah perpulungen e, tapi karena situasi dan lain hal, Apolos langa banci hadir ku bas perpulungen e, tapi janji Paulus lit nge pagi masana dia akan ada bersama mereka. Dua pernyataan ras pemindon si ipeseh Paulus man perpulungen Korintus adalah agar jemaat Korintus tetap enda nggit muat bagin mendukung dahin pebelangken Berita Si Meriah e. La terjeng hanya mereken penampat man perpulungen Jerusalem, tapi ngaloken Berita Si Meriah e pe merupaken dukungenna guna banci mendukung pelaksanaan beritaken Berita Si Meriah e, ikut ia muat bagin. Bage ka pe selanjutna Paulus, adi sipepayo i bas kata enda, mulai ayat 13 sampai dengan ayat 14, lit sada pertenget si iberekenna man perpulungen Korintus. Ayat 13 kai e nina, "Berjaga-jagalah, hati-hati kam, metengetlah kam. Erkiteken kiniteken e, kam harus bisa menunjukkan jati dirindu selaku kalak si tek man Dibata. Bagi dilakilah kam, tidak cengeng, pemberani, memiliki komitmen, dan memiliki tujuan yang jelas. Ula erkite-kiteken situasi e mobah perukuren ras perbahanen. Bage ka pe tole Paulus ngatakenca, "Dingen megenggenglah." Nggeluh i bas doni enda, apapun yang terjadi dan apapun bisa saja terjadi. Kai si menjadi komitmen perpulungen Korintus tentu mehuli kal e, sebab salah sada ciri khas perpulungen e melumbar kal kalak Korintus i bas nampati perberita si meriah. Tapi situasi e banci berubah oleh situasi yang ada dalam kehidupan mereka. E maka tetap idorong Paulus megenggeng, tetap berjuang, tetap nggeluh i bas kiniteken. Bage ka pe i bas ayat 14, "Kasa kai si ilakokenndu bahan e alu ate keleng." Engkai maka enda ikataken Paulus? Adi lit bas ukurta ate keleng, ate keleng e tentu banyak sekali menutupi kekurangan dan kelemahan. Ate keleng e erbahanca lit tali silaturahmi yang kuat, saling menghargai, nggeluh i bas kekelengen e menjadi palas kegeluhen sebagai kalak si tek. Bagi kita sebagai manusia perdosa, kita selamat karena kasih Tuhan. Kasih Tuhan e mengalir i bas darehta, seh maka kekelengen e tetap erburak-burak guna banci beraksi dan berbuat. E maka enda pemindon Paulus erpalasken bahan PA Mamre enda, seh maka adi sibabai ku bas aplikasi kegeluhen si genduari. Salah sada iangkatken i jenda e maka tandana kita nggeluh erkiniteken man Tuhan, wujud yang kita tunjukkan adalah tetap nggeluh saling nampati. Saling nampati enda siwujudken i bas kegeluhenta sebagai wujud kita memiliki iman percaya kepada Tuhan. Tandana kita tek man Dibata, nampati e tidak pernah berhenti, tapi tetap berkesinambungan, karena Tuhan memberikan basic dan kemampuan dan modal kita i bas nampati pe la pernah ngadi. E maka man Mamre GBKP, selaku kam Mamre, yang banyak sekali kesempatan dan peluang yang kam lihat untuk banci mereken penampat man kalak. Enda kerina jadi sada tanggung jawab si la perlu kam mbiar guna ngelakokenca. Bagi pemindon Paulus man perpulungen Korintus, kehadiren kalak ku tengah-tengahta si man sampaten demi erberita si meriah, jangan pernah kita tidak mau tahu. Jangan pernah kita tutup mata, tapi berilah sesuai dengan kemampuan, rikutken uga kam enggo ngaloken modalndu nampati i bas Dibata. Sebab kerina si lit i bas kita bukan hak kita. Terkadang hak Berita Si Meriah e pe mbelin titipken Tuhan dari kita. Lakukanlah. E maka selanjutna kekelengen kami, kengasupenta guna banci nggeluh sisampat-sampaten, di mana ada kita mewujudkan hal enda. I jem reh urakna beban si berat si inanami teman-temanta. E maka, ise kin kita, janah ise kin temanta manusia? Dia adalah sama-sama seri nge ras kita kelengna ate Dibata. Uga maka kekelengen ate Dibata bagi si enggo gejapken-gejapkenna ka, la banci lang maler tetap uga kita harus nggeluh sisampat-sampaten e sebagai wujud kita kalak si enggo isampati Dibata. E maka temanta nina radu nampati i bas nehken keleng ate, ula biar-biar nehken kekelengen man kalak si deban. Sebab sampur keleng ate Dibata si aloken sampai detik ini Mamre. Jadi, guna banci terus silakoken, sipebagesi kata enda, lit diskusi i jenda dua. Nomor sada okiken kami. Alo-alo Timotius gelah ola metumbur iakapna ras ola mekarus nandangi ia, e me kata si ibelasken Paulus i bas ayat 10 ras 11. Turiken tujun kata-kata Paulus enda. Tujuan daripada perkataan Paulus ini adalah, berikan hati, berikan yang terbaik i bas ngalo-ngalo kalak si erdahin guna pebelangken Berita Si Meriah. Kerina enda prinsip kegeluhen si itanamken Paulus gelah Timotius si iutus Paulus Korintus banci menjadi motivator, pendorong, penguat, babai perpulungen e semakin hidup di dalam Tuhan. E maka bahan senyaman mungkin ia gelah Berita Si Meriah e reh mbarna ialokenndu ras ipesehna. Enda tujun Paulus. Bage ka pe penungkunna nomor 2, bahanlah aksi nyata guna nampati kalak si deban si kekurangen i bas wilayah inganta tading. Banci ilakoken secara pribadi ntah pe secara kelompok. Mamre kerina, adi peka kam nandangi sekelewetndu, lit nge lalap si man sampaten. I bas nampati e, ula kataken lalap man sampaten, kalak si man sampaten e pe lo merhat ia isampati. Harga dirina e ipertarungkenna, lanai terbuniken erkiteken serana nggeluhna. I jenda me Mamre hadir, mbereken angin segar, lau si malem-malem arah perbahanenndu. I jenda me Mamre hadir, mbereken angin segar, mbereken lau si malem guna banci enda ndungi bahkan meringankan masalah dan persoalen kegeluhen si man sampaten e. Adi lit kesempaten enda banci terlakoken Mamre, la kin kapndu kalak si kekurangen ndai semakin erberita ia kerna perbahanen Dibata arah kai si ilakokenna. Nampati kam erberita ka nge kam. Jadi alu bage Mamre kerina, kapan dan di mana saja, kami yakin Mamre ini adalah orang yang sangat empati terhadap orang yang kekurangan. Lanjutkan Mamre, gelah i bas kam nampati e pe, teridah ulih kiniteken menjadi sumber kekuatenndu, dingen ermulia Tuhan. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, bujur ikataken kami, Tuhan. KataNdu enggo mpersingeti Mamre GBKP, gelah Mamre e menjadi garda terdepan, ersada arih i bas nehken kekelengen. Pasu-pasu kerina kengasupen Mamre, gelah teridah tergejap, Tuhan, i bas ia nampati kalak si kekurangen, kalak si berbeban berat. Kehadiren Mamre GBKP menyatakan kuasa Tuhan terbesar dalam perbuatan dan aksi mereka. I bas Kristus sempurnaken Kam kerina enda. Kami ertoto ras erpengarapen. Amin.